Zoo na. Tsis tau muaj maib vim lawv yeej tias dhau qhov ntawd tom no ces sab nram hav no yog ces sab tid yog lub roob loj tim no ces Av Thab lawm. Peb tuaj mus saib av lawm, sim neej no ntuj, nim yeej nkais ces deb. Tej phom nkag. Tom roob, taw roob dub ntag os. Hmoob xav maj ua teb nto plaws pem tej roob no os. Tuaj deb tag npaum li. Ub, cov txiv pos no mas loj tiag. Pos mas loj tiag tiag. Ub, cov yig lawm. Tej no ces roob ob peb leeg tuaj saib av. Tuaj puag sab ntuj, ntxeev ntuj nraum ub tuaj puag nraum no tuaj. Cov huab dawb xyov tes tuaj qhov twg tuaj li. Txiv pos. Teb mas ntau kawg thiab lawm. Teb ob roob ob hav. Teb ntau tiag tiag tab sis xiam qhov deb thiab kev phem sim neej. Kawg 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 kawg. Teb mas ntau. Peb tuaj ces peb yeej nug nais npab yom, yeej nug nais npab ces yog thaum uas peb yuav ib qho av pem toj na yom. Ub, mus nyuj zoo nkauj tiag, nyuj rog tiag tiag. Daum cov nyuj no, ob tug me nyuam nyuj pham tiag. Teb, ub, no ces tsis cum kuv li lawm. Niag nyuj no muaj me nyuam na vim, me nyuam tshov yom. Kua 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 kua, kua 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 kua, kua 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 kua. Seem kawg nyuj no, heev nyuj dub ntag tus no. Tus no heev nyuj dub ntag. Tus nram no mus nyuj pav, muaj ib tug me nyuam mas twb luv tiag tiag. Ub, lawv tus nyuj zoo nkauj kawg. Es nkawd taug txoj kev twg tuaj? Taug txoj twg tuaj? Tuaj nrad tuaj ces tuaj txog pem no ces lawv cov hav liaj lawv dhau ntawd pem toj. Roob zoo nkauj kawg os. Txog puag pem qhov kuv thaij kuv xa rau neb saib. Txog puag pem thaij pem, saib pem tuaj mas haj yam zoo nkauj roob no na. Lub roob qhov nkaus li hav tauj yam no xwb, ib tug thaij pem no tuaj pom ib niag nram, ib niag hnav tsho dawb nyob pem toj peb puag pem qhov teb kawg nkaus. Peb puas tuaj txog peb puas nce lawm saud xwb. Nce ces nej nce xwb.